Horas ma di hita saluhutna. Martangiang ma hita jumolo. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita Minggu di hita di bagasan tingki on, tarsurat do di buku 5 Musa 8, ayat 7 sahat tu 18. Hujaha ma jo isi ni turpuk i tu tongatonganta, laos tapaihut ma di bagasan rohanta be. Songon on ma didok. Ai Jahowa Debatam manogihon ho tu tano na denggan, tu tano na marbatang aek, marmual dohot martao, angka na mabaor di rura dohot di dolok. Sada tano hatubuan ni eme, jagung, hau anggur, hau ara, dohot dalimo, tano na marmiak jetun, jala na marsituak ni loba. Sada tano na so pola marhangaluton panganonmu rotim disi, jala ndang hurangan ho di manang aha. Sada tano batuna do bosi, jala sian dolokdolokna tarhali ho tombaga. Ia dung mangan ho jala bosuran, ingkon pujionmu do Jahowa Debatam, ala ni tano na denggan naung nilehonna i tu ho. Antong ramoti ma dirim, asa unang lupa roham di Jahowa Debatam, gabe ndang diradoti ho angka tonana i, uhumna dohot aturanna, angka na hutonahon i tu ho sadari on. Asa unang ia dung mangan ho jala bosuran, jala dipauli ho angka bagas na uli diingani ho. Tole lombum dohot birubirum lam sinur do, jala ganda perak dohot sere di ho, ganda huhut saluhutna di ho. Hape lam dipaginjang ho roham, jala lupa ho di Jahowa Debatam, na manogihon ho ruar sian tano Misir, sian bagas parhatobanan. Ibana manogunogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut, inganan ni ulok tulung api dohot naga dohot hala, tano hansang huhut na so marisi aek. Ibana tahe paruarhon di ho aek sian dolok batu na pir sahali. Ibana mangalehon ho mangan manna di halongonan, na so tinanda ni angka ompum, asa Ibana paserep roham dohot mangunjuni ho, asa marhasonangan ho bahenonna di ujung. Asa unang dohononmu di bagasan roham, gogongku sandiri dohot huaso ni tanganku mangomo di ahu hamoraon on. Ingkon paingotingoton ni roham tahe Jahowa Debatam, ai Ibana do na mangalehon gogo tu ho mangomo angka arta i, asa pahothon padanna naung niuarihonna tu angka ompum songon na andar sadari on. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, hea jala jotjot do ra tabege sada ungkapan na mandok, kacang lupa akan kulitnya. Boasa didok kacang lupa akan kulitnya? Ala molo dung matang biji ni kacang i, jala dibuat laho dipangan, bolongna ma langkatna i, manang kulitna i. Atik pe na saleleng i, langkatna i do na mambungkus biji ni kacang i, sahat tu na boi dikonsumsi. Hape dung matang bijina i, gabe bolong do langkatna i. Didok ma kacang lupa akan kulitnya. Boasa tinaringotan ungkapan i dison? Ala somal do i dipangke gabe sada sipaingot di hajolmaonta. Asa unang dung berhasil gabe lupa ibana tu angka na mendukung manang menopang keberhasilanna i. Ai olo do songon i, tingki susa ngoluna, songon i ma jonokna dohot ingotna tu sada-sada halak manang tu piga-piga halak. Ala dirajumi boi mangurupi ibana. Hape dung berhasil, manang dung mamora ibana, manang dung tercapai angka targetna, gabe lupa do tu angka na mangurupi ibana hian. Bangka sipata olo do ra didok di tingki di WA rupani manang di WhatsApp, nomor ni ise tahe on, ninna. Gabe pabola so ditanda. Hape tupa hot dope ra goar ni nampuna nomor i di handphonena, kecuali naung marganti manang di-delete. Na asing olo do gabe berlagak sombong. Sipata dohot purik i pe pabola so ditanda be. Ke mana tahe purik itu, antar ninna muse. Hape tupa purik hian do diinum-inum ibana, songon ganti ni cap bendera manang cap nona tagan di hutana. Hape dung tinggal di kota besar, gabe pabola so ditanda be purik. Memang anggo nuaeng on nga jarang be purik jumpang hita. Ala nga jarang be halak mangalom paindahan pake hudon. Godanganna ma mangalom paindahan pake rice cooker. Nian ndada purik i na naeng taringotan dison. Alai taringot tu na mangkalupahon i do. Artina, boi do sasahalak dengan sengaja melupakan angka pangurupion ni donganna, dung sejahtera ngoluna, manang dung berhasil angka na sinangkapanna. Jala laos boi do tong disi tubu ginjang ni roha. Hape, boi pe ibana berhasil, ndang terlepas sian angka dukungan ni angka donganna, manang sian sekitarna hian. Alai gabe lupa do ibana di sudena i. Dongan sahaporseaon, sikap na melupakan i do tong na pinajamot ni si Musa di turpuk on tu bangso Israel i najolo. Asa unang dung bongot nasida tu tano Kanaan, i ma tano na gok pasupasu i, tano hatubuan ni angka suansuanan, tano na marmiak jala na marsituak ni loba, gabe ndang diingot nasida be Jahowa Debata, haroroan ni angka pasupasu i di nasida. Asa unang songon ungkapan kacang lupa akan kulitnya nasida muse. Unang lupa nasida di pangurupion ni Debata, naung manobus nasida sian parhatobanan i. Hatoban hian do tutu bangso i di tano Misir, na gok hasusaan ni ngolu, alai dipalua Debata do nasida haruar sian Misir, na niuluhon ni si Musa. Ditogutogu do bangso i saleleng di halongonan, na gok angka tantangan dohot rintangan. Didok nangkin di turpuk on, manogunogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut, inganan ni ulok tulung api dohot naga dohot hala, tano hasang huhut na so marisi aek. I ma na di ayat 15 i. Jala disarihon Debata do sipanganon dohot siinumon ni bangso i, saleleng mamolus halongonan, manang mamolus padang gurun i, laho manuju tu tano silehonon ni Debata, i ma tano Kanaan. On ma na so jadi halupahonon ni bangso i. Asa molo dung mangan nasida jalo bosuran, ingkon pujionna do Jahowa Debata. Unang gabe sebalikna, dung mangan jala bosuran, gabe angka na niulana jala sinur na pinahan nasida, gabe tubu ginjang ni roha jala lupa di Jahowa. Alai ingkon paingotingoton nasida do Jahowa Debata, i ma marhite na mangaradoti hatana i. Songon na tabege nangkin di turpuk on, antong ramoti ma dirim, asa unang lupa roham di Jahowa Debatam, gabe ndang diradoti ho angka tonana i, uhumna dohot aturanna, angka na hutonahon i tu ho sadari on. I ma na di ayat 11 i. Artina, ingkon tongtong ma ingot nasida di Debata mual ni pasupasu i. Unang gabe holan tu pasupasu i laho roha nasida, hape sumberna dihalupahon. Alai tutu, ndang sungkup holan marningot songon i, manang holan mambayangkon sambing taringot tu Tuhan i. Alai ingkon adong do wujud nyata ni na marningot i. I ma marhite na mangaradoti manang mangulahon hata ni Debata. Dongan sahaporseaon, topik ni minggunta di tingki on i ma, unang lupa roham di Jahowa. Jangan melupakan Tuhan. Laos i do tong na pinaingot ni turpuk on tu hita sude. Asa unang lupa hita di Debata. Ibana do naung manarihon, margogoihon, jala mamasumasu ngolunta. Songon i nang keluarganta be. Atik pe tutu ndang sesarupa angka pasupasu na tajalo i sian Tuhan i. Jala pasupasu na umbalga naung nilehon ni Tuhan i di ngolunta, i ma pasupasu haluaon i. Ditobus do ngolunta sian parhatobanan ni dosa i. Dipalua do hita sian hamagoan ala ni dosa i. Jala tongtong do dibagabagahon Tuhan i pandonganionna laho mangurupi hita di angka hagaleonta i. Dibahen i, tongtong ma taradoti hata ni Tuhan i. Unang ma songon ungkapan nangkin, kacang lupa akan kulitnya. Alai sai taingot ma Tuhanta i, naung mardenggan basa di ngolunta, i ma marhite na mangulahon hata ni Tuhan i. Dongan sahaporseaon, molo didok marningot Tuhan i marhite na mangulahon hata ni Tuhan i, boi do i jumpang hita marhite angka habengetonta marsaor dohot Tuhan i. Unang ma gabe angka pasupasu i na manundati ngoluna marsaor dohot mangaradoti hata ni Tuhan i. Ai terkadang olo do ala lam martamba pasupasu na jinalo ni sasahalak manang sasakeluarga, laos gabe angka pasupasu i do na padaohon ngoluna sian Tuhan i. Sipata ndang sanga be tingkina marminggu, ndang sanga be waktuna tu partangiangan dohot terlibat di angka ulaon ni huria. Bahkan sebalikna, olo do gabe angka na asing di pardebata. Sai dao ma angka na songon i. Nian godang nai dope na boi taida songon hataridaan ni na mangaradoti hata ni Tuhan i. Isarana songon na pinaingot ni patik na 10 i. Unang marangkup tabaen Debata. Unang mangalangkup manang berzina. Unang adong angka perselingkuhan di parrumatanggaon, alai satia ma di angka parrumatanggaonna be. Dung i, unang mambuat na so ugasanna, dohot angka na asing dope di patik na 10 i. Sandok marhite turpuk on, dipaingot do tu hita, asa unang lupa rohanta di Tuhan i. Alai taingot jala tapuji ma tongtong Tuhan i. Marhite na sai tongtong mangaradoti hata ni Tuhanta. Molo pe sipata taadopi angka kondisi na maol di tongatonga ni ngolu on, songon bangso Israel na di halongonan i, unang ma gabe mandele jala mandao hita sian Tuhan i. Alai sai tapangasahon ma Tuhanta i. Pos rohanta, hatop manang lambat, sai urupanna do hita mamolus sasudena i. Jala di tingkina gabe marhapatean tu na denggan do muse di ujungna. Dung i, molo pe diloas Tuhan i berhasil angka na taula, diloas martamba arta dohot hamoraon di hita, dilehon hahipason dohot ganjang ni umur, songon i angka kecukupan na marragam i. Unang ma gabe tubu ginjang ni roha na mangarajumi ala ni gogona dohot hamaloonna sambing do umbaen boi ibana berhasil mamora manang berkecukupan. Alai saluhutna i naeng ma lam manogunogu ngolunta tu haserepon ni roha. Ai Debata do mual ni saluhut pasupasu di ngolunta. Jala tapangke ma nang angka pasupasu i hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Dibahen i, unang lupa rohanta di Tuhan i. Alai ingot ma hita disi. Jala taulahon ma hatana, asa martua manang berbahagia ngolunta di adopan ni Tuhan i. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan di hataM naung hubege hami, sai sungguli ma ngolunami, asa tongtong ingot hami di angka denggan ni basaM, jala huradoti hami angka lomo ni rohaM. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen.